hukom sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga persons deprived of liberty sa Naga City District Jail Male Dormitory nagkakaskin rashes na huli kan mainit na panahon. Presyo kang karning urig, mantinidong halangkaw. Mr. Kansarong Barangay Kagawad sa Naga, arestado sa anti-illegal drug bypass operation kasudma. Patanid kan Market Enterprise and Promotion Office sa mga bawal tindahan na lugar, iniisnab sana. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Kung ang mga yaon sa saindang kanya-kanyang harong nag-aagrangay kan sobrang init kan panahon, ano pa kaya ang mga person deprived of liberty kang Naga City District Jail? Aramon taman ang saindang kamugtakan sa report ni Melvin Machado. Kung ang mga estudyante di mo na pinagpa-eskwela at sobrang init kang panahon, ang mga teachers work from home muna. Ano man kaya ang sitwasyon ka mga persons deprived of liberty sa Naga City District Jail, ngunit na sobrang init kang panahon. Susuki Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa, Jail Warden kang Naga City District Jail Male Dormitory, may mga PDL na subot na tinamaan ni summer heat disease o kaya nagkaigwana nin mga skin rashes. Yung mga summer heat diseases, meron naman pero magkailan lang kasi naaagapan naman in accordance with our preventive measures. Para dain nasubot makaulakit ang mga may skin rashes na PDL sa indaman inililipat inibang dorm mientras sa pinagbubulong. May 24 oras man subot na naka-duty na nurse na yung nagmomonitor kan kamugtakan kan mga PDL. Ina-isolate po namin sa isang dorm, tapos doon po namin tinitreat. Tapos meron naman po kaming duty na nurse. 24-hour duty po yun. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kinumpirmar ni Jail Chief Inspector Rodolfo Versosa na 60 per person deprived of liberty sana ang ideal capacity kang sa indang facility. Alagad may sobra sa 300 na PDL ngunyan ang yaon sa saidang custody. Inikatumbas kang 200% congested rate. Dapat 64 lang po yung nasa loob. Kaso 300 po sila ngayon. Padagos sa mga bareta. Presyo kan karning urig sa meat section Naga City People's Mall, mantinidong halangkaw. Kunta ano, aramon ta sa report ni Melvin Machado. Ang dai paghuros kan presyo kang ipinapabakal na buno na urig ang rason kung taano tamang tinidong halangkaw man giraray ang presyo kay ni sa Naga City People's Mall. Susug sa tinderang si Martes Alaysa haros parareho sana ang presyo kang samsam, pork chop, pigi, asin giniling na iiba lang sa purong laman na 380 pesos ang kada kilo. Pararehas lang po yan, pork chop, samsam, abaga, pigi, giniling, kuyan lang yan, 340. Pun pasubot kang bulan ng Pebrero, halangkaw ng presyo kang buhay na urig. Kung kaya halangkaw man ang kada kilo kay ni sa merkado, naghihirasa na ang presyo kung barato man nababakal ang bubunoon na urig. Dahil pa man po kayo na baba ang live. Depende kaya sir sa urig na nababakal. Pag hababa, ababa man ang samuyang presyo. Nababa man kami. Kung i-maintain mo ito sir, na kami kaya ng paninda. Dakula man subot ang peligro sa mga urig sa mainit na kamugtakan kang panahon. Kung ini magagadan, di pisil laman ining maipabakal. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, garusan na ordinaryong karatula na mayong pakinabang ang nakapaskil sa poste Naga City People's Mall na nagsasabing bawal magtinda, no vendors allowed. Alagad may mga nagtitindaman giraray. Enot ng pinagsumpayan na joke only ang nasabing tataramon. Huli tamay nakapwesto man giraray digdi, nagaruday kayang pahalion kan mga taga Naga City People's Mall. Sa iba pang bareta,
Dai pa nga ni nailulubong ang tricycle driver na taga-barangay Mabolo, Syudad ning Naga na naglukso sa Bicol River hali sa Tulaykan, Mabolo. Saro na namang lalaki ang pinagahanap ngunyan kan Philippine Coast Guard Auxiliary Public Safety Office personnel asin nagkapirang residentes ang sarong lalaki na naglukso sa salog haling sa Tulaykan, Mabolo. Binistokan sa iyang kaibahan ang naglukso na si Saldi de Vera. Nahastakan sumaagong hapon, padagos pang pinagahanap sa salog. Sa pagbabalikan news break, tricycle na suminalpok sa truck sa San Fernando, Camarines Sur, driver nasa impluwensya subuot nin arak. Iyan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV 48 Naga news break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa Syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
masayang part po ng pagiging band member, yung nag-compete po kami sa Kasanggayan, which is sa Sorsogon po. Before and during practice po, so fun po talaga kasi the band po, kasi the band, yung jamming po ng kabanda ko is super solid po noon. Tapos, although hindi naman po kami ng gana, but it was fun po. Naging friend namin po yung ibang yung ibang lugar doon. And then the challenges part po, siguro yung pag-compete namin, taon-taon naman po sa Peña Francia yun. Pero nakakapagod po, mentally, physically. Yung sa challenges po, siguro, I think, Peña Francia Festival po. Although taon-taon naman po sumasali ang kamay, pero yung third po talaga, nakaka-pressure po kasi may pasok sa umaga, tapos gabi, may practice, and then pasok na naman po, yun po. So, yun po ang challenges sa mga pag-ibang member po. Nakatulong po to through my physical po. Like, nabago po nito ang pagiging responsible ko po, tapos yung po, respeto. Hindi lang po sa kapwa, pati po sa matanda, gano'n. Yung time po, time management, yun po. Ang dapat nyo pong abangan is yung palaban ng high schoolanos at high schoolanos. Yung expected nyo po, kaya namin pong higitan yun. Patuloy nyo pong suportahan ng Camarines Sur National High School ngayon pong darating na competition sa Tanog Badang. Ngayon pong April 20, 2024. So basically, we do practices every day. Aside from ensemble, we do sectioning, sectional, by instruments, and individual practices. And yung sa parents, communication sa parents kasi kailangan namin ng support from their parents. And then also from the administration of the school. My band members is composed of junior high school and senior high school members. And they are on special curriculum, curriculum for the arts, instrumental music. So, natitrain sila dyan in note reading and focus on instrumental playing. So, siguro yan yung isa sa pinaka namin sa this competition. To the Camarines Sur National High School community, please support Camarines Sur National High School Marching Band as we try to bring honor and pride to our school as we joining this competition, the Tanog Banda Festival 2024. And also, I would like to thank the school administration, especially our principal, Dr. Sulpicio C. Alferez III, and to Ma'am Nympha Regalado for allowing us to join in this competition and for the support. Sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, balik face-to-face classes giraray sa agang Webes ang mga estudyante sa pampublikong eskwelahan sa Kabikolan. Basado sa nainot na kasuguan kan DepEd Bicol, April 8 nagpuon ang pagsuspender kan face-to-face classes na nagdiretso na sa nakalihis na 2 aldaw huli kan pagiging holiday. Huli ta daima naglangkaw na marhay ang heat index sa nakalihis na 3 aldaw, kaya ibabalik na giraray ang face-to-face classes. Sa satuyang police report, naglaog sa linya kan truck na pinagmamaneho ni Arnan Salceda kan Barangay Karanan, Pasakaw, Camarines Sur ang tricycle na pinagmamaneho man ni Jesse Almonte kan Barangay Lupisan, Fernando, Camarines Sur. Nasusog ki Police Captain Elias Santa Cruz yaon sa impluensya nin Arak. Sa pahayag man kan driver kan truck na si Arnan, marhay sana tanakabig pa niya nin kadikit kung kaya naiwasan na malargatong magsalpok. Ang tricycle alagad kaipuhan man giraray na darahon sa ospital, ang driver asin kaibanan kaini huli kang sinapong lugad sa saindang lawas. Posibleng magkaariglo man sa buot ang abotlados. Ako sir, nasa linya ako sir, nagdadalagan po sa linya ko sir. Bago, papauli po sir, papasakaw. Bago sir, pag itong tricycle sir, medyo nahiling ko naman sir, nag-aarog-arog ka ni sir. Bago pag-abot naman sa puntong matapat na kami, yun na po to sir, kinakanya si linya ko, siyempre po, aranina, biglaan na po. Maringay po ta, nakabig ko pa man si manibila ko. Kadikit po. Kasi bangga po kantra ko, bali uni po nga si kuyang ko. Si damage contract lang, tanakabig ko pa man po siya. Itong pong banggaan Kasubanggi sa San Fernando,
naglulas po sa investigasyon na itong tricycle nag-encroach sa lane kang truck kasi nakainom, nakamamarong. So kaya natiraman niya itong front left corner kang truck na nagresulta kang injuries. Fortunately, di man grabe si both sa driver kang tricycle sa yung pasahero. Mientras tanto, sa nainot na truck na suminabit sa Center Island, asin buminangga sa sarong-harong sa gilid kan Tinampo sa San Fernando, Camarines Sur, Paman, Giraray. Halat lang subuot kan opisina ni Police Captain Elias Santa Cruz an kwentada kan danyo sa harong na nabanggaan, asin kwentada kan Municipal Engineer's Office sa Center Island na nabanggaan. Alagad an pinag-eenot subuot ninda iyon na mahali tulos ang truck sa gilid kan Tinampo na nakakaabala sa bulos kan trapiko. Ang pinaprioritize mo po niyan in coordination with the DPWH na may pagilid na muna po itong truck. Actually, nang hindi nakasugma si DPWH, dadaround si heavy equipment na kung dahil makaya, ma-request kami kanyang tow truck para may ano lang ito muna maigilid. Padagos pa sa mga bareta, 0.7 grams ning subot shabu na nagkakantidad 4,760 pesos ang nakumpiskar sa suspek na habal-habal driver as in residente kan Zone 4, Barangay Panikwason, Siyudad ning Naga. Matapos ang ginibong anti-illegal drug bypass operation kan Subanggi, kan mga operatiba hali sa Police Station No. 4 sa pakikipagkoordinar sa PDEA Naga. Ang suspek ang agum subuot nin sarong Barangay Kagawa digdi sa Siyudad ning Naga. Asin nga ng mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook fanpage One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatudnin mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida an Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini an One Media TV 48 Naga News Break. Dagom sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.